me aguanté las ganas de ver a mis amores. Ay, mi amor, qué felicidad, pero yo te esperaba dentro de 3 días y no te tengo nada preparado. No te preocupes por eso, mi vida. Vamos por el niño al colegio, almorzamos y ahí compartimos el tiempo en familia. Ay, mi amor, ¿y hasta cuándo será que vamos a estar así tú viajando todo el tiempo? Bueno, mi amor, esperemos de que eso sea temporal, porque no te alcanza a imaginar las ganas que tengo de estar contigo y mi hijo. Ven, mi amor, pero vámonos para el cuartico, así descansas y nos desatrasamos. Mi amor,